Dans un livre que j'ai lu récemment, l'auteur disait: le plus grand accomplissement qu'on puisse réaliser dans la vie, c'est trouver l'amour. Tu parles. Pour moi qui ai perdu ma petite amie, que vais-je dire? Rien n'est pire que la perte d'un être cher. Nous sommes tous égaux devant la douleur provoquée par la perte d'un être cher. Car la perte d'un être cher est toujours difficile à accepter et surmonter. On se dit que cette personne ne peut pas nous quitter si brusquement. On se persuade que tout va bien finir. On a beau essayer d'appréhender l'idée de la mort. En fin de compte, tout ce qui nous reste, c'est de la peine et une douleur insoutenable. Kira était tout pour moi, mon rayon de soleil, l'amour de ma vie. Je me suis effondré. La terre s'est ouverte sous mes pieds. J'ai été plongé dans l'obscurité totale. Ma foi en l'avenir s'est évanouie. Un seul être vous manque et tout est dépeuplé. La vie semblait avoir disparu. Je me souviens encore de notre première rencontre, comme si c'était hier. Ce rendez-vous fatidique dans lequel je devais te déclarer ma flamme. Un mardi, je me souviens, le 14 janvier 2020, j'avais mis une petite chemise et je m'étais coupé les cheveux. Je savais que tu terminais le club d'échecs à 20h30. Je me suis alors arrangé pour que l'on se croise, comme de par hasard dans une rue. Je t'ai attendu dans cette rue. Je t'ai attendu longtemps. J'avais rêvé de ce que je voulais te dire pendant des jours. J'étais extrêmement déterminé à cette fois-ci ne pas passer mon tour. Mais les minutes passaient et tu n'arrivais pas. J'étais sur le point de partir quand j'ai entendu tes talons. Tu mettais souvent des talons. Je me suis retourné et je t'ai vu arriver. Tu avais une robe verte sous un manteau noir. Je t'avais encore jamais vu aussi belle. C'était maintenant. C'était le moment, j'avais entendu depuis tout ce temps. Puis tu avançais vers moi, puis mon cœur explosait dans ma poitrine, mais j'étais prêt. Enfin prêt à te rencontrer, prêt à ce qu'on se rencontre. J'aimerais que tu saches que j'ai une belle vie. Et tu n'imagines rien de triste ou autre. J'ai une vie très joyeuse, je me suis beaucoup amusé, j'ai adoré mon existence, je te le jure. Et c'est sûrement en grande partie grâce à toi. Tu m'as donné comme un déclic. Bref, retournons dans cette ruelle en pleine nuit dans laquelle je t'attendais. Elle m'a regardé pour la première fois. J'ai pas osé lever les yeux vers elle. J'ai tout de suite littéralement resté ce que je voulais lui dire depuis tout ce temps. Comme un robot. Ça devait sûrement être ridicule d'ailleurs. J'en arrivais à la dernière phrase de mon discours qui devait sûrement être: c'est pourquoi je t'aime et t'aimerai toujours. Quand je levais enfin les yeux vers elle. Enfin, les vieilles façons de parler, je devais faire 2 têtes plus qu'elle malgré ses talons. Je découvris alors son regard. Et là, elle me déclara également sa flamme en me disant: moi aussi, je t'aimais depuis le début. Pourquoi n'es-tu pas venu plus tôt? Et là, j'ai eu des larmes aux yeux. Tu sais, j'ai toujours cette bague que tu m'as offerte en signe de notre amour. Je ne m'en sépare jamais, même si tu n'es plus de ce monde. Car, dans le futur comme dans le passé, je ne cesserai pas et je n'ai jamais cessé de t'aimer. Cette bague en est la preuve.